Bebas berbet atas ke bawah. Huh, cewek gue mau ulang tahun lagi besok. Mana ya? Kadoin apa enaknya ya? Hah? Dugul tuh. Pas banget. Udah bang, apa mau ditabrak sih? Kebetulan ada lu nih. Gue mau minta tolong. Minta tolong apaan sih bang? Gua mau minta beliin kado buat cewek gua. Lu beliin bunga ya. Ya udah, mana sini duitnya? Pakai duit lu dulu, ntar gua ganti. Udah sono lu beliin dulu. Ya, udah, awas bang, lu. Iya bang. Awas kalau kagak dibeliin. Ya. Bang. Bujuk buneng, si Dendi rapih kagak make Ahmad. Dari mana lu? Biasa mau ngelancong, cewek saya ulang tahun, Mbak. Ulang tahun cewek lu? Iya. Lah coba itu. Tadi nyuruh si Dogol beli bunga. Beli kembang? Iya. Zaman sekarang lancong beliin kembang. Iya, Dam. Kirimin pulsa, saldo ya, trik. Pulsa. Lah, emangnya? PUBG. Kan main di Lipik. Oh iya. Aduh, si Dogol lama banget lagi. Ah, lu bocah begitu suruh lagi. Ya, takutnya kan kita jalan nggak bisa. Kemarin gue suruh beli apa? Kemarin gue suruh beli rumput gajah, dia beliin rumput dinosaurus. Buset, gede amat. Ah, no dia bocahnya, Pak, baru datang. Mana bunganya? Ini bang bunganya. Hah? Lu bunga kuburan? Beli bunga bang. Lah bunga kuburan lu beli. Buset, bener dia. Tadi lu suruh beli apa? Beli bunga. Ya itu apaan? Lah bunga kuburan. Lah bujuk buset, lah bener itu bunga. Ya mana mau dikasih bunga beginian? Ya karena udah terlanjur beli, lu bawa sono, lu pergi ke Banten, lu jarah. Ya, kita mau nyekat. Nah, iya sayang mendingan. Udah, jangan berantem atuh. Lu. Lu. Lah, kenapa? Ini lantaran lu salah. Ini waktunya. Oh. Gol. Dogol. Gol. Kenapa, A? Tolong COD-in HP gua, Gol. Gua lagi meriang. Orangnya udah nungguin lo di seberang. Tadi orangnya ngajakin tuker guling sama HP yang setara. Oh, ini jadi tuker guling, A? Iya. Ya udah kita jalan dulu ya. Iya, hati-hati. Assalamualaikum, A. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, A. Waalaikumsalam. Lu lama amat, Gol. Mana HP-nya? Ini HP-nya. Ini mah guling. Kagak tuker sama guling. HP Gul, bukan guling. Tadi katanya ditukar sama guling, gua mah heran banget. Tapi mau Gul. Maksud gua tuker sama HP yang setara, Dogol, bukan sama guling. Ah, bodo amat dah, gua mah salah mulu. Mana sih lu? Tuh. Dogol mah cukup jebeduk emang, lewat. Udah ngapa sih? Oh, Dogol, tak. Sabar. Buset, ikan cupang gua bertotol-totol gini. Gua jual, apa gua adu ya? Gol. Kenapa? Gara-gara lu nih, gua jadi kagak punya HP. Lu punya kenalan gak yang jual HP? Ada kenalan mah, tapi HP kentang. Ntar tuker guling lagi HP gua. Ini mah beneran, A. Kagak ditukar guling lagi. Yaudah, kalau emang beneran ada, lu bawain kemari ya. Nih duitnya nih. Yaudah. Buruan. Iya. Buset nih cupang biru buat era. Dikasih blau kali ini cupang. Lo kagak mati apa? A. Ini dugul bener ini. Ada? Ada HP-nya. Mana? HP kentang. Iya, mana HP-nya? Ini bener ini. Bagus kan? Bagus banget, kamera ada 4. Widih. Kacanya buset makan ain. Mantap banget. Ini tuh. Lah. Lah kok kentang? Kan HP kentang. Lah ngapain ada kentangnya? Katanya kita tadi pertama ngomong HP kentang, A. Iya, tapi nggak pakai kentang juga, Gul. Ya namanya juga HP kentang, ada kentangnya. Ribut rame amat kayak pasar kemiri ya. Ini, Mbak, nih si Dugul kagak pernah bener, Mbak. Ngapa? Tuh, kentang sama HP. Oh. Kan ngomongnya HP kentang, Mbak. Oh, dulu suruh beli HP kentang? Iya, kita masalah mulu. Buka kentangnya buat gua dah. Gua ambil dah buat bikin soto ya. Sabarin, Mbak. Suwe lo.